Zoo siab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob tsoom foob tsoom cua no. Tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas na. Ncaj, kuv tus niam tsev no ces kuv mus yuav nyob puag pem toj roob hauv pes thiab na. Ib sim neej yeej tsis tau kawm ib tug ntawv li na. Kab twb yog nws keej kawg thiab os, nws yeej paub ntawv Hmoob na. Paub ntawv Hmoob, sau tau ntawv Hmoob nrov rig xwb, tab sis mas yog tsis paub ntawv Nplog xwb. Ces hnub no kuv yuav los qhia ntawv Nplog rau nws no na. Tag nrho cov nej pom no nws muaj dab tsi nyob no na. Cov no nws muaj khob nyob hauv no tag nrho na. Ces koj niam na, hnub no kuv yuav qhia kom koj paub ib yam li kuv no. Nyeem ntawv Nplog los yuav qhia kom koj paub kiag na. Sau tus npiv sau txhob tab muag no koj niam os. Yus ces rov qab lawm toj a nub npas pab thoom no, a nub npas tas ces pab thoom, pab thoom tas ces mam mab thob nyoos, mab thob nyoos tas ces mam hais lais no ntag ho. Tus noob xaum no mas nws kawm mos dab tsi, kawm cov pos plaub na. Los cov tooj tuaj lawm tej cov tooj tuaj. Koj hais tib, Yus hais ces yus paub koj ne yom. Yus hais ces yus paub xwb ne. Qhov khoom peb li cas na? Nyob zoo na, peb tau tuaj nyob no mas zoo nkaus kuj zoo siab thiab. Koj yuav tsum nkag siab ces yuav kab plaas ob no nws nkag rau hab room khoom, nkag rau hab room khoom peb thiab nws nkag rau ob thiab no na, ces ob kab plaas ob ces nws tau plaub na, koj puas nkag siab? Plaub twb khwb kab plaas xoom ne, tus kab plaas xoom no mas tsuas yog tua tau tus hab qab room thiab tus ntawd xwb os. Sau no koj niam na, tus no yuav sau koj sau, koj sau koj sau puas tau? Koj tab mus thiab kawm tau lawm, koj ntsia kuv sau os. Koj ntsia, ntsia zoo tus qos no mas lawv sau no, tus qos no mas lawv maj mam ua lub tsau qaum no, mas sau no ne. Ntsia zoo mas thaum luag thiaj tau mas. Qos, lawv tias tus qos. Kawm koj tau ob tug ntawd mas da dej, kawm tau yeej tsis da dej ho. Sau. Tsis da yuav cas na, nyob xwb. Kawm lawm, txaj muag na. Nyob toj siab npaj noj tau tsis paub ntawv mas txaj muag no tsoom phooj ywg na. Me nyuam yaus mas yus qhia mas nws cas tsis luag, cov laus no rov qab los ua me nyuam yaus mas tseem luag na. Kawm tsis kawm, sau, yog koj sau tau kuv mam tuav koj tes xwb. Luag mas luag no ces tas tiam no yeej sau tsis tau tus kos kaij tus kos qhaij no ho. Ntawv luaj twm tsis paub no ho, cov no na txaj muag dab tsi. Cov no mas twb pom tseeb muaj peev xwm los tham tau yus yuav yus ua yus tus poj niam no lawm, tab sis mas tus ntawv Nplog no twb txaj muag sau no tsoom phooj ywg lawm. Nej cov poj niam, nej yuav los tsis paub ntaub ntawv, nej yog tus txiv nej txawj los yuav tau qhia na. Yus qhia rau lawv muaj me tub me nyuam yog tus poj niam thiaj qhia rau tej me tub me nyuam. Yog yus nyob ces yus qhia, yus tsis nyob ces poj niam no poj niam thib na. Maj mam ntsia tus no tsis sau no. Tus ntev tsis sau ntawv Nplog, sau tsis nkauj na, txaj muag sau. Tsis tsa li na, kav tsij tuav kiag no tsis sau no na, ntsia. Ntsia zoo na, luag luag mas. Qos ntsia zoo na. Ntsia mas. Qos. Ces koj sau koj mas. Koj twb paub tsuas npiv sau ntawv Hmoob ne. Tsis zoo los tsuav thwb thiab tsis txaj li na. Koj txaj muag koj muab tso kev txaj muag ces kuv hais koj hais tias lwm hnub me nyuam lawv tas niam tus no nais khu hais li cas paub a. Tsis tib mus qhia ntawv tsis tau los ne, nais khu yuav quaj kas thaum tsis noj ces noj yuav xyov li cas na. Ua koj tsis tau ob ntej no. Tau phab nyaj thiab na. Muaj qhov viv ntag lauj. Xyov muaj zog kom tau mas mus. Ib hmo kawm tsib tug. Tag nrho muaj 26 tus na, muaj tus ko kaij no, muaj ko kaij mus txog ntua tus ho hwam. Hmo no kuj tus kawm tus ko kaij mus txog tus xov xwm. Ho kaij, tus qaib, hais li no, ho qhaij, lub qe, ho qhuaib, tus twm, ngo nguas, tus nyuj, tab rau nkauj, rau nkauj thiab tsis nkag rau hauv. Kuv rau YouTube mas tsis pub muaj rau nkauj thiab. No mas muab thiab tsis mas kuv txoj tiag tiag mas kuv txoj cai mas tsis muaj ntawd. Mas tso qhov yau. Twb tsis tau li ko ne. Sau me. Zoo nkauj kawg. Koj yuav luag tsi? Ua kom zoo zoo rau hauv tso rau ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg tub tshua nyob saum huab saum cua saib yuav tau ua zoo zoo mas, thaum ua dog dig ko mas. Thaum luag luag qhov tij sau. Nws qhov los tshiab ces thiaj tag muag na tsoom phooj ywg na. Kuv yuav muab nws xyaum coj los nyob saum huab saum cua no rau nej saib na. Es qhov twg kuv tus poj niam no ua rau nej tsis nyiam los nej kuj qhia na. Hais lus rau lawv thiab. Hais li yus hais thiab na. Hais tias qhov koj pheej luag luag yog ua li cas? Koj pheej luag, kuv hais los koj pheej luag na, hais rau lawv seb. Hais lus ntej, yuav tsum hais lus ntej ces nyob zoo os tsoom phooj ywg. No kuv yog nws tus niam tsev os, hnub no nws yuav los qhia ntawv rau kuv no los pob. Koj yuav tsum mus saib, koj tsum mus saib pheb ej toj siab nkawd ob tug niam tsev mas, nkawd yeej ua nkawd li lawm. Koj yuav tsum ua kom tau nkawd lawm. Yuav los ua ib tug das las nyob rau hauv huab hauv cua no rau teb chaws saib.